leading souls to Christ. Abana b'Nyasaye nyuma y'amatera maya nyuma yo kurumugondo na kuruye kanisa ritu kuri rero na abariganiriye Chinguru Chinguru Chingana ngiye so manyene ngagwo mu cyakano ndialengo lingana ingane ligari yalinga muna Nyasaye nelingane liga Nyasaye biye ko manyene kero toko soma mangana ya siwane yamenyemo na ima asilingana no bwalengo obogima igori ngane liga nyuma tu ategerera amatera na koba moyo taliye wine yegane likaratasi lirikire ne Biblia ngiye so manyene abana b'Nyasaye twabere tugutara na kurigere na korora imirimo y'abamarayika baya urabago tolenda urabakorenta ko bwamurengendo tokorokige susuro n'abamarayika bakobwamana baya bunabako nyara ko bago tolemia nande twabere tugutara korora imirimo y'abamarayika babe bari basere tukurugura muna setani liswali nene nkyombe kyole ase safari ye ine kanisole korandiole omateriole isakarameto emesa yo manene lakini nkyombe kyole asese yeye atobwata ko bwamono Chinguru bere chikorwana chebirecha ne Chinguru chomoika nsemo kyole baminto mwakwereirwe pole sana sabalemye twabaira ngora kurwa sa television ya Voice of Victory baminto murwarire yasawito abagwenie wetani monekere ngo sabachinse echiga atugweni chinkoro cheito ekikobwa mono kitanyara ko bakigo sirakana na karekera tuabera Chinguru Chingana monene 90 wa tobegeire lingana elio bakwe nyuma yo kurumugondo na kurwe kanisa monene na baragende mambia twasabire ko bwamono otokonyo gotegera okuya nelingana tora asomerero Chinguru cha marayika abaya bagende tokore mirimo biya ne abantu arara ne abantu akwa ne bana borere tore etoke ngo bwamate bwito nigobore oboikiranu asiretria yeso motorio ito amina lero abarigeri ya television ya Amazing Voice of Victory amate botambe pastor lame ko Onkware gotegete gokwana lingana ligotebanga communication to the dead enjere lyanga gokwana na bakure inki ko bwamano ebibilie bwate gokwana igoro yamanga naye abantu bomonene anara mangana da barentera asiri to kuri rero kenengo soma sigetabu kia Ayubu ikominanye ebungo biaye emeronge ebere tegete tuligere ko bwamano tumanyenga emeikeye igayo gokwana n'abantu bakure nemeika yebirecha ikominanye ebungo emeronge ebere onye kora monanche communication with the death aya nigo gendete kubwa omonto ayugo kwana mangana yaiga kera roto bugima bwaye bwikira saba kwera nere nigo ago etosira nigo okonchore kieni kiaye kwa musiria at the state of death ikeni geto gewoncho kakiaba marawa gotwara ubugima opposite y'ubugima abana b'Nyasaye negento tokoroka amakweli gosogokwa igo ekera toko yana ikera manyabanto igara oseirie amaroba agauterwa omoikori ko bwamono Nyasaye abege tugetera se chimioro igo nklinga ekera omoikori okorwaroro igo kogunda gwatioka Ayubu akamanya gokwana ikominanye ebungo biaye emeronge ebere aya nigo ogendrete kubwa omonto asenge njo mwanyabanta asaretie Nyasaye akamwa freedom of choice agachora makweli Ayubu abatebanga aya nigo ogendrete kubwa omonto oyo Nyasaye nere nigago etosira igakonjo kekieni kiaye kwa musiria abana baye nigo bakoegwa ogosikwa kurende ere tari komanya yo kero mongina akure mugaka akure musubati mina akure masikani na harako iwase family lakini yake konenkelinga oyo okure tari komanya nigo bakourwa ogosikwa kwabo na
gokeiwa korende ere tari komanya yo ero omonto asera ase riroba igaba riroba onjoka abana ba Nyasaye nandi gento nkiyo toratebe ng'a nigagokwana kobwa mono na omonto ore moyo ase chindoto abandi bateba kobwa mono ase okumera na kemobere ase okumera kobwa mono kemoika abantu abange emeka yebirecha nere korenta kobwa mono amang'ana yaiga nande e condition y'omonto ng'akie korekana egetabu ky'omorandia abana ba Nyasaye igokere kiande ebungo bitano igorango amona inche. The Bible says the living know that they shall die. Mokungu ole moyo umusacho ole moyo mungurano muisiki kore biya ekero wakiru musumari naboko igoboro nande ntomanyeta maene ngantokwe ebine ibungo bya bitana so morandia kianda isano. But the dead know nothing at all. Abakure mbamanyeti kende his breath goes forth. Omoikoye go korwaro. He returned to this earth. In that very day, his thoughts perished completely. Kuwamono osira ekero moikori nyasamu terete oruraroro ineron saburi emia na meronge enene isanemo ibungo byaye bine abana ba Nyasaye. Wetera asenjene ngabune yega mwanya bantu sira orwaroro. Chinguru chelingana ingichigo kwana igoro y'omonto okure igotongaine kabana ba Nyasaye tobe kukobwa mono ase emeikeri yebirecha nga nyuma omonto gakure nande nkoira nale ocha gokwana no mugakoye umonginoye abana baye ase ncherenga buneyega nakeke mokora abantu abangiro bare chikanisa bagote bangembe chando tobwata asenka tata mama magokoro tata arete byanga enta magokoro nyomba kwanyola chimbuli chiko nyenyu asebigusi lakini anaro yesa achite gokora abana ba Nyasaye gento nkeyo kira ruaso monto kulege chiko gochanda. What scripture forever preludes the idea that the dead come back to earth to communicate with the living. Kibungo kie kigakobwa mono ase Biblia yagoto tebinga monto nande tari koira na kobwa mono ase ensi goja kumira na kobwa mono no monto kobwa mono ore moyo. Murandi kiande bungo bya bitana kemo yagoteba young people also their love obwanjani bwabo, their hatred yababwatenda mwe munobororo, their envy is now perished. Monto nyolenge nenda mwam olenge nelibero obwato obwanjani igago kwa neither have they have any more portion forever in anything that is done under the sun. Ibungo bya bitana kemo ase Ecclesiastes chapter 6 verse 9. Chapter 9 verse 6. Abana ba Nyasaye ngo yate banga nande muntu yoiga tari koira na sense ebirengere byabo bigosira tabwati njere nande asobosi bwense. Abegene ba Nyasaye otarakwa bule mu bwate masomo yo bwate abana ba Nyasaye unabona naro chomo muroyomo igaikerete ngotwariro moise kombosani abaiseke ngambabora abaiseke babukira asense bakuriye abasacha baikirase baba bolire umumuroyo moga igete akarikari rube agatebango nyo moise ko nyangira narubiye kanganje tasubosi bwense agesungia engoli agakwa tegera Biblia ate abaiga umurandia kiande bungo bitana kemo. Also their love, their hatred, their envy is now perished. Montonde bwensi ekera akule igako gendo nepi babwatinse mende. They have no more portion forever in anything done in this world. Igongiringa monto tari komanya kende yonsi kende nkeba gosabana banyasa kera makweli achire umonto chire kale na kale. Gentongo kwanira bona deception in the last days. Egento kiara narenta kokwana na abakule no bongaineria asama tukomo elio. Na yago challenge mechando, alentro obwoba, alentro birecha se chinka, mbaka se chikanisa abana ba Nyasaye. Abantu babwate mbaka obwoba asobogima bwabo. Timotheo yeri tangani inye
ekefungo kobwa mono ekemo nkigo chikoba asa amatuko omwerio obong'ainereria asa amatuko omwerio Timotheo yeli tang'ani kobwa mono inye ekefungo ekemo nora mono inche ase chinguru cheling'ana unogenderete koragera abo unogenderete kogendie gari buna kobwa mono ogenderete kobwa mono kwabuse nyomba kora atiga ake oigwa mang'ana ayengencho obolimo wamatuko omwerio Timotheo yeli tang'ani inye ekefungo ekemo omoika okwanira asa amang'ana akoigwe kaboronge inga ase ekero ky'omwerio abantu bande mbeatanane korwa ase okwegena ase okoigwera emeika y'obong'ainereria na amorokereriwa y'ebirecha igong'o omonto ngochiarumirana na sokoro yaye na ng'ina koro na ng'ina biara mong'ina oye omwana oye ekero akure eye nemeroberi y'obong'ainereria na echinguru chi'ebirecha ase obong'ainereria bwa abanto abanyabulimo abo chinkoro chiabo chiasambirwe chitari koigwa kende yonsi ase obogima oboiga toramona morobwo abana ba Nyasaye igongeri ng'a igonataka kobamanyi ng'a ense bono yagundire ense kobwa mono abantu batagete chibesa omonto agotei kobwa mono ng'a nyoko koro nachete chindoto chiri kwarotete chiarenge igana iga erinde ebikone birorekane gose n'omwegento abeke munwa barabo no tuwikira wa mwana wa Nyasaye igo enatakamba tebiga ase obogima obo toramona borobwo. Now the Spirit speaketh expressively that in the later times some shall depart from the faith, giving heed to seducing spirits and the doctrines of the devil. Ihonkelinga ki ikofago chigotegerera mang'ana atari ikiri ase Biblia. Mwario yakerengo soma nainde ase Abakorinto ya kabere 11 imikemebe yakira sobosi bwense echande tabanto chiombe chiarure bweri chingoko chiarusi bweri abantu ko bwa mono mbaka barande buna toliga twachirire ko bwa mono ebirecha na kobwa ko bwa mono ekigego chirense asengencho y'abantu bakure ikominemo Abakorinto ya kabere ebungo byanje akere 12 korende elingo kora ningereza kulikora elinde mbatange abakuriga libaga tibanyora libaga lyo gwetogia bara kurekane ko babuna intotole ebungo 13 naki abo nabatumwa bo bolimo montonde bwensi agobata ebinga ko bwa mona bakwete ngwero na bare bwa kono munyabantu nabatumwa bo bolimo bago kolemeremo asobong'ainereria bakwonchora babe omubwekano bw'abatumwa ba Kristo yamanya gotebaiga nabo tari ogokumia ekera saitani omonyene nigawe onchora bwekora buna omumaraika bw'omubaso ebungo 15 asayo taliringana ligeni ingabasomba baye nabarabu nigo bagwe onchora bekora buna abasomba boboronge omwaliobo nobekorengana nemeremo yabo abana ba Nyasaye kero omonto unatogendera se safari yo kugenda igoro asobo Kristo munatora ase kanisa abegeni bamonene kero omonto gara akanwe buna ogokora kwaye kore biriya manyakuru yante byamangana ko bwatia asenjerenga bune yeiga ige kobolinga will Satan and his agents attempt to counterfeit the coming of Christ. Bono abantu bakuru kwa mareka ba Satani n'abantu ase kanisa mbanyara ko abakworokia kubwata nanga ugocha wa Kristo ngocha kole tibwe yena ase gitabu kya Matayo 24 ebungo bya 23 bana ba Nyasaye Matayo 24 onye koramo na inche igwango buna ebibilia egoteba na isire go kenyora aiwa kenyorire gose ebunge 23 igoto kuburiga abana ba Nyasaye ninyarekane ko bwa muna abantu bagucha gote abantu nga Kristo tokire kerama Kristo tokira asegete togenda ngo tumusasime abantu basalira kibese barura abakire Misiri kubwa mano kuliga abarandi aroro abarandi neringana alirange naye muno sabaye biye ko manyene yesa atuli ankoro yawo 24 ebungo biyaye 23 Matayo na ekerekyo omuntu karabatebye Lora Kristo nare
wose nalia timwancha inakina bauro kama Kristo bo bulimo n'ababani bo bulimo n'abaurukie ba ebikone binene na amakumia oikakera nyalekane n'abangaine nonya n'abachore Rora n'abatebirie ayali itangani kobwamono ataraba bana banyasaye abantu ngocha bali bona asense bagocha gukora ebikone elinde batotantani ase safari yoko genda igoro obwamate bwaona nyasaye ngakibore Montegere statement yeregaiga as the clowning act in the great drama of deception bono nkeliji concert injiro wachigendera ta singenjo yobunganireria Satan himself will personate Christ ikare yakore ko bwamononga nere Kristo. The church has long professed to look for the Savior's second advent. Iho ekanisa yaberege korandia keganyite ko bwamono ogocha wa Kristo elia kabere okuna ko basemeri waito lakini Satan nerengu chale ate bya bantu nga Yesu gachite kale inki muganye tabana banyasaye na Yesu tali yande okuganya kwino niko muganyete ko bwamono bosa Nyasaye itata konye ekera togende tase safari ye Chinguru Chie abana banyasaye ubugini bwa bwaito mbambuhera ubugima bwaito mbambu abasamarwaire ubugima bwaito ne abangambu akonga totenene ko bwamono ase Chinguru Chie oyoro mwana Nyasaye wetani mono tomanyanga abakure mbali kwirana nande gocha gukwana mona mwanya bantu igo torarigiria somo saraba tobe ababwi nande wetani ababwi Nyasaye itaba sesenini totenena ase kene asiretaria Yesu yoro motorio ito amina gosabatule omonene intue togo gotamira amangana mayogo totebinga makristo yo buri monachi arekaniro bago kole bikone banga ina kubwamono abantu turasaba mu babo abantu bakire kuburyo kwasemekuru asabantu bakure omonene bikone byakorekanira sikanisa lakini nasenye nchiyo mubenya chieni tuango sabango tokonye totena sikanisa cheito totena so kwegena totinene kubwamono asiringana asiretaria Yesu yoro motorio ito amina Pastor Lame Onkware obaganeri amaya tuje tumira na se repeat nande litukuria la miss nane ntumira ne wiki hoja ntukuru asa television ya Voice of Victory tu abaganeri abaya mwana molembe ne namba yane yesiminare yera wa screen 0710 711 471 Nelia ya Airtel 0734489523 asama sabo wasikora ganigo support ya program yega Nyasawe itaba seseni nanda abo molembe na amoko ende kanisa mambia Nyasawe ito abaikira sobia asiretaria Yesu yoro motorio ito. May God bless you. Keep watching Voice of Victory TV, leading souls to Christ.